Ang ating oras alas 10:11 na. Good morning na imbag nagsapa. Gawi-gawi sa wakat agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa sa 11 kiti Junamin. At ito ang launching naman ng ating tungtungan ti Kongreso, tungtungan Kongreso, ti Kabinggetan. At siyempre makakasama natin ang ating nataraki nasiglat. De dating mayor tayo, iti munisipyo ti Idugon, Sir Oscar Oka Maingpis Camandeles. Good morning, former mayor. Good morning, Apo Kapitan. Good morning kadagiti amin nga kakailyan tayo. Iti 13 munisipyo, 13 municipalities iti probinsya tayo nga Benguet. Kastamat dagiti barangay officials tayo and barangay functionaries kadagiti amin nga 140 barangays tayo iti probinsya tayo nga Benguet. Kastamat dagiti kakadwa iti opisina ni Apo Congressman tayo nga Eric Yap nga idadoalan ni Sir Kevin Edward C. Good morning kada kayo amin kakabsat. Okay. Aminan nga awan labas na Apo Kapitan. At siyempre ito yung launching natin para sa meron tayong usapang kongreso ng Sabado, Baguio naman yon. Ngayon, ito naman, tungtungan kongreso ti Kabinggetan. Kabinggetan. Yun. So para sa inyong mga katanungan, i-text po lamang yan 0999-3070-649. At para sa mga viewers natin, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin po yan ng ating kapartner dito na si Sir Oscar. Okay? Partner, baka gusto mong batiin yung buong Kabinggetan. Oh yeah. Yeah, so we have greeted already the constituents and officials or official dome of the 13 municipalities of the province of Benguet. Good morning po sa inyong lahat. Yung mga naka-tune in at saka nanonood ngayon sa kanilang YouTube at saka Facebook. Lalong-lalo na rin, Kapitan, yung ating mga frontliners, Okay. ating mga medical doctors, mga health workers, mga kapulisan, na nagsasakripisyo para sa atin ngayong pandemya. Lahat na rin ng ating mga drivers, mga public utility drivers ng bus, jeepney, van, tricycle, lahat-lahat na. Pati rin ang ating mga school teachers Okay? sa private at saka sa public schools natin dito po sa probinsya ng Benguet. Pati na rin po, Apo Kapitan, ang ating mga farmers, dagiti kakabsat tayo nga farmers, kastamat dagiti large scale can small scale miners tayo. Iti probinsya tayo iti Benguet. Kabingget, okay. Nang nangraunay, Apo Kapitan, igrita ni Apo Congressman Eric Yap, madamatad tang amo tayo nga busy nga mangtamtameng iti preparation ken panaka-aprobar iti 2022 national budget tayo. Ongoing iti budget hearings tayo dyan Kongreso. Okay, partner, ano ba yung rasyonale naman ng ating programa na tungtungan ng Kongreso, iti Kabinggetan para sa ating mga kababayan sa Benguet naman? Magandang katanungan yan, Apo Kap. In fact, ito ay parte na ito kakailan tayo iti napintas nga probinsya tayo iti Benguet. Tayo makunko ng transparency iti governance iti congressman tayo. May samat da ito nga ganwatan nga panangipakaammo kadagiti na dumadumang proyektos, programa ken aktibidades nga naarmidan ken maaramidan tupay iti opisina iti congressman tayo. Kastamet dagiti issues and concerns nga dumandanon ken mauawat iti opisan ni Apo Congressman tapno dagitoy ket maexplikar mailawlawag kadagiti kakailyan tayo iti probinsya tayo nga Benguet. So in a way, it's an information education campaign drive of the office of our good congressman to inform our wonderful constituents in the beautiful province of Benguet. And as you said, na sabi mo kanina, Kapitan, na gaya dito sa Baguio,
may usapang kongreso tayo Meron, yan. para sa Baguio. Anong day na yun at saka time? Every Saturday yan, partner, na meron tayong usapang kongreso para sa Baguio naman. Kung saan pinaparating natin ang mga ginagawa ng ating butihing congressman dito sa Baguio. Yun. Opo. Ganun Okay. din po ang adhikain po nito kung saan gusto nating ang iparating ang lahat ng mga ginagawa. Mga halimbawa mga bills, mga house bills, mga batas, mga resolutions at lahat-lahat na ginagawa ng ating butihing congressman Eric Yap sa ating probinsyang Benguet. So, yan po. Importantly, partner, para linawin, for the sake of the truth, nothing but the truth, yung lumalabas na mga issues, alam mo na, galing tayo sa, ikaw, naging barangay captain ka, tayo naman, tayo'y naging councilor, mayor, at usually pag dumarating ang election, daming ang daming kung ano-anong lumalabas na mga issues sa mga panahon to. So we would like to truthfully answer all these questions to ensure that our constituents na in the province will be squarely, fairly and objectively enlightened on these issues so that they can intelligently and wisely decide or yun bang alam natin ala talaga nila. Diyan ngay amuda iti gusto nga mapaspasamak iti kinapudno iti mapaspasamak iti probinsya tayo iti Benguet partner. So Okay. DJ iti ko. Okay, partner. Para sa kaalaman ng ating mga listeners naman, baka pwede nating ipakilala ang katauhan ng ating butihing congressman ng Kabenguetan. Kung ano ba yung full name niya, kailan ba ito pinanganak, mga ganon. Ano ba yung mga personal na traits niya, yung mga ganon na partner. Oo. Yeah, that's a good again. In fact, ang daming nagtatanong kung sino si Congressman Eric Yap. Okay? Oo, sabi nila baka kapatid ni Yap na basketballista. Baka relative ni Congressman kasi go yung middle name natin sa Baguio. Mga ganun. So ang daming katanungan. In fact, nung naglibot-libot tayo sa mga munisipyo, sa mga barangay dito sa Benguet, ang daming nagtatanong kung sino si Congressman Yap. So, partner, marami kong alam pero gusto kong basahin yung pinaka-importante. So, ang full name po ng ating butihing congressman ay si Congressman Eric Go Yap. Siya po 42 years old. In fact, nauna pa ako ng 10 years kaysa kanya. Bata-bata pa si congressman. Pinanganak siya noong May 11, 1979. So, alam naman natin, personal, simple lang siya. He is very humble. Nalakang mas asidgan. Namaya matbatbal tan masufan. Yeah? Nalakang kasasao ken makasarsarita nga ikamang tay iti naduma-dumang concerns tayo. Ito'y probinsya tayo nga Benguet. Kas nakita yung liklikaw iti naduma-dumang barangays tayo ito'y probinsya. Uray no dejay adda yung barangays kas sit-sitios kat napan na binisita. Naka tsinelas laeng, simple lang pi mga naka-t-shirt. Mas disinta pa sa Apo Kap ng iso na timan. So nga dyan ti pagsayatan na dahito yung nanumunga congressman tayo. Ket amok nga untanak nga Apo Kap ni ibagak nga dahito nga tao ket sigud nga nabaknang dahito. Okay? And dati nga billionaire dato nga kaumbingan met ni Apo Pulon dayjay presidential son ijay Davao. Ket panggubmat iti political affiliation na amo tayo nga rod may sakadag iti talo nga representatives iti mako nga ACT-CIS. So anya ba daytoy ACT-CIS nga daytoy may nga party list daytoy ket adamot iti record breaking result ya iti daytoy 2019 election no sa dinukat nakaalada iti almost 2.6 plus nga butos niya.
iso nga no kita ang tiration na ijay representation iti Kongreso Apo Kap ket nakaalada ti talo. So may sa ni Apo Congressman tayo Eric Yap nga representative kadwa na da Jocelyn Apo Tulfo Okay. kastamat ni sino dato yun ni Congressman Ruena Ninya Taduran. So talo da nga nangitakder iti party list nga makungkunang ACT-CIS iti Kongreso. Ket amo tayo nga rod iti ipupusay daydi ama tayo nga ni Apo Congressman tayo Nestor Pongwan Senior iti December 2019 dayay. Ket iso nga rod iti napili nga mangitakder representar iti probinsya tayo nga Benguet iti Kongreso nag-assume iso na iti January 2020. Okay. Ket Ada ti issue di partner nga agaron samot iti binutusan ko ma lang special election ko special election iti congressman ti Kabenggetan nga mga natuloy tata ni congressman Yap ti in pa itulod da. Apay nga natuloy diyan partner. Actually idi kasya tinapasamak nga rod nga kasapulan nga ada iti immediate ada nga dagos ti maisukat tapnohan nga rod nga maputol isi serbisyo publiko. Ket nadutukan ni Apo Congressman Eric Yap. Adda iti kasla nga way. There are ways and means where we can select the representation as provided in the House rules of Congress itself, of course in the constitutions, and ti pagnunumwanda adamot ti nakakabil ijay linteg nga ada ti maangay kuman nya nga special election. Ta no intay bilangan Apo Kapitan almost half a year iti nagserbian lang di ama tayo nga ni Nestor Pongwan Senior akas congressman tayo. Ket iso iti may saysayang gusing idi nga ada kumati special election. Ngam iti panag assessment iti Kongreso no malagip mo idaldaulwan ni Apo DJ Kwati tagig ni Apo Alan Peter iso na iti Speaker of the House idi na nagnunumwan da nga no angayan ngamin da special election kas mai pakita ijay linteg dakkel nga gastos dayta Apo Kapitan. Okay. No malagip tayo nga rod kalkalpas ti eleksyon nga naggastusan mat lang iti gobyerno tayo dayjay 2019 election. So nakita da nga agkita da iti caretaker congressman usually ti kaskastada Apo akas napadasan iti daddu mga probinsya iti Cordillera ket no sino dayjay kaasidgan nga probinsya ket isu kumati ang caretaker. Kasla ko mabagyo. Wen kasla ko mabagyo isu nga dati patapata idi Apo Kapitan nga ni Apo Congressman ti Bagyo ono iti Mountain Province ono iti dagiti kabang-ibang probinsya iti Cordillera. Ngam babaan met iti panangadal dagiti inbound tayo di Kongreso nakita da nga napinpintas tapno adati focus iti panangimaton panangirepresentar iti probinsya iti Benguet iti Kongreso ket nakita da nga may mayat no magapo iti daytoy makunang party list nga ACT-CIS taapay no magapo ti Bagyo kasla nga duwa iti representation na nya itakdaran na kasla ma-divide iti attention Bagyo ken Benguet uray ko na mga geographically ka asideg ket nakita da nga since iti ACT-CIS ket talo iti representation na baka ada pa nakabalin na nga mga halada ti maysa ta ada pay mabati nga Dapat duwa duwa. nga mangtameng ijay nga party list isu nga rod nga nagnunumuan iti Kongreson babayen iti panangidoldoolo ni Alan Peter Cayetano being the Speaker of the House nadutukanan ni Apo Congressman tayo nga representative caretaker congressman tayo iti probinsya tayo nga Benguet. So han nga agpaiso dayjay damag ono may saysayang gusing idi nga kuna dayjay Tagalog nga nang himasok ang ating minamahal na Congressman Eric Yap Okay. na gusto niyang mapunta sa Benguet. Kumbaga political power or political struggle na napunta siya dito. It is actually on that the practicality of the immediate service that will be provided to the province of Benguet. So sa akin yon on a personal take
kapitan, that is the very best decision. Hmm. Where kumuha sila ng isa dun sa tatlo, may iwan pa na dalawa para dun sa CIS, si Congressman Eric naman, makapag-focus dito sa Benguet. Which nakita naman natin yung result. Ilang buwan lang, marami nang nagawa ang ating butihing congressman dito sa probinsya. So yun po ang dahilan o kaya nangyari nung nagkaroon nga ng vacancy in the representation in Congress. Okay. At ang ating oras, alas 10:26 na, nagbardas ti oras partner. At tinatanong nila dito, sir, yamamumata, tinagan na di speaker tayo. Ang kasakasama ko po ngayon para sa ating tungtungan iti kung tungtungan na Kongreso ti Benguetan, wala pong iba ang dating mayor naman ng ating munisipyo ng Itugon. Mayor Oscar Oca Maingpis Camantiles. Yan. So para sa inyong mga katanungan naman sa ating topiko, text po lamang yan 0999-3070-649. Okay? Inyati committee na ni Congressman niya pa partner. Nagado actually po kapitan iti akom na ijay Kongreso. Okay. Nohan tayo nga agrero mapan nga 17 engagement dito iti different committees iti Kongreso. Ti dakal nga challenge apo kapitan, which is very beneficial. In fact, I consider that a big blessing to the province of Benguet. Ti may sang i-chair ni apo Congressman tayo ket dajay Committee on Appropriations. Okay. Amom na padasam data no kwakot data de kunada nga power of the purse. When. That is a very powerful committee. Dahito di yan ay araruman mo lang tipado na congressman Yes, nga. Nga no sa dino ket masapul nga adati anya datoy influence mat ken connection no? Tapno maalang aro dayto nga pinaka importante, pinaka vital nga committee ijay Kongreso. So DJ iti may nga major committee nga idadauluan ni apo Congressman Yap, the Committee on Appropriation. Adamot iti 5 nohan nagriro. Adamot ti 5 nga committees nga no sa dino ket iso nati vice chairperson. Ket may sakadagitoy ket DJ Committee on Accounts. May sama nan daytoy nga napigsa nga committee. Okay. Committee on Accounts, Committee on Games and Amusement, Committee on Good Government and Public Accountability, may kapat, Committee on Government Enterprises and Privatization. Mhm. And which is close matlang ijay appropriation, ijay Committee on Ways and Means. So dagitoy po kapitan iti 5 nga pag-vice chair na ijay Kongreso. Malaksik di dyan ay pagka-chairman na iti appropriation. Okay. When. Ti observation ko, apo kapitan, tada tayo nga rod kat mga paglastog na sarita nga rod, nagkukonsyal tayo, nagmayor tayo, gen hamang nga nagpaglastog, nagisurusuro tayo ijay universidad iti public ad, philosophy, political science, kat naikan tayo iti waya. Nagando nga opportunity nga apan pumasyar kadag iti na dumadumang ahensya, nang nangruna ijay Senado ken ijay datoy ijay Kongreso, ijay upper ken lower house. Nakita tayo nga actually adagayam dagiti ko congressman met nga awan iti chairmanship committee da kadwan ket ijay membership na. So ni apo congressman tayo aside from the ijay appropriation ken ijay 5 nga committees nga serving as vice chairperson, adati 11 mapalubusan nakman for the information of our constituents in the province of Benguet. Dagiti nga 11 nga committee membership ni apo congressman tayo ket DJ Committee on Banks and Financial Intermediaries. Okay. When may samat nga member iti Committee on Energy, Committee on Flagship Programs and Projects. Okay. Member mat iso na ti Committee on Foreign Affairs. Committee on Higher and Technical Education, Committee on Justice, Committee on Legislative Franchises. Dagito iti agit ited iti franchisa. Kasla kuma iti GMA, datoy EBS-CBN ken dadumapay. Nagji-radio. When. So Kongreso ngamin iti agited iti franchisa dagitoy apo kapitan.
isumat iti may samot nga member iti Overseas Workers Affairs, Mhm. public accounts. May samanan nga napigsa nga committee jay Kongreso nga actually chairmanan ni daydi pasado nga congressman tayo ni Apo Ronald Cosalan, ijay Committee on Public Works and Highways. Dakkel man dayto nga committee. And lastly, of the 11, Committee on Transportation. So kadagiti nga committee partner, members una. Member isuna. So the 11 committees where he serves as member, five serves as vice chairperson, and one major committee, which is the Committee on Appropriation, being the chairman. Okay. Mm-mm. Okay, partner, mabalin mga ibaga tayo mat, dagito na naipaspasan nga bills. Ada man nga tanga naipasana nga bilsan ni Congressman Yap. Very surprising. Hamat nga DJ paglastog niya, unahan nga di pangidaydayaw launay kini Apo Congressman tayo, kat isumuti kinapugno ngamin. Very impressive iti performance na Apo Kapitan. Ta DJ pinagtugaw na iti manula nga bulan ket agarop 1,000 measures tinaaramid na in the form of House bills, adan dagiti na-approval in the form of Republic Acts. Ken daytoy various resolutions. So Okay. Mapan nga about nahanak nga agkamali DJ figure nga na amuak at about 458 House bills and resolutions. As I've said, many of which were already approved as Republic Acts. And so adumuten iti na-approvean nga legislative initiative na ijay Kongreso nga pagsayatan iti probinsya tayo nga Benguet. Kunak nga very impressive ta no intay i-considerar da jay manula nga bulan nga nagsabian na basically about umpay may nga taon ta kuna tayo mat nag-assume nga rod idi January actually. Idi 2020 more than kat makita tayo iti performance compared the rest, itak-track down tayo mat iti performance na kiti na mga congressman kat very impressive iti legislative initiative na. Of course, aside from the projects, programs and activities nga inumay na dito yung probinsya tayo iti Benguet. So, naisangsangayan nga kuna tayo nga manapipintas nga ganwaten nga talaga nga tipag mayatan na pay dayto iti legislative agenda na ngamin dayjay makuna nga iti prinsipyo na ajay kunada nga ti legislative agenda na dayjay kunada nga pro people or people oriented development legislation. Ken dayjay kunada nga efficient and effective delivery of basic services, especially to the far-flung areas. Akas nakita tayo met, dito'y tempo iti pandemic. Ugali na dito'y iti agpasya-pasyar kadagiti na dumado mga barangay. In fact, ada dagiti barangays nga hanga dinandanon, dagiti in fairness mit kadakwad, hanga dagiti ko, ada dagiti ad-adayo nga barabarangays nga hanga nadanon. Dagiti pasado nga diputado tayo iti Kongreso nga nadanon na. Ket nakita na dayjay situation, nakita na dayjay problema, isumat iti guide na nga nangipasa ka dagiti na duma-duma nga bills ijay Kongreso nga naibaga tayo nga rutad tayo nga luckily ket na apruban ta napigsamat ti nakita ngamin ditoy Kapitan. No napadasak namin nga naglaglabi ijay Kongreso. No Okay. hangka napigsa nga aglabi iti panakaabulbar iti maysa nga House bill ijay Kongreso. No awan iti connection mo kadag iti kakadwam nga ko-congressman. Medyo ang parigat dito Apo Kapitan. Iso nga kasapulan mat lang iti connection kadag iti papada nga ko-congressman. Ken dagitoy concerned sector. Kas parigan agipasa ko kuma iti linteg about health. Masapol nga damad lang iti napintas nga relasyon ken connection mo iday nga sektor tapno tumulong da nga aglabi ijay Kongreso iti nabiit nga panaka bista ken panakaapulbar na dagitang ganwatan nga may panggap iti health development programs. So dagito iti factors nga nang spell out iti effectivity ken efficiency ni Apo Congressman tayo Eric Yap iti probinsya tayo nga Benguet.
Okay, basahin ko lang ito, partner. Good morning, Sir Cap and Mayor Oscar Camantiles, si Kagayam de tag sa Saudi ta Stasyon. It's me, Lin. Pananamat. Baka taga-itugon na ito eh. Mabilin. Good morning kadagiti kakailian nga taga Itogon. Yes. Na-miss ko kayong matan dita munisipyo tayo. At para sa inyong mga katanungan, kung kayo po naman mayroong gustong itanong kay Sir Oscar, text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sasagutin po natin yan. Kasama siyempre ang ating former mayor ng Itugon, Sir Oscar. Okay, at dun sa in-prepare mo nga kansyon na partner. Ako na ano si DJ po. Hangko nga nangeg DJ ko ngay. I'd like to take this opportunity, Apo Kapitan, for the extension of your talent niya. Ni Apo Kapitan ngamin, DJ nagkanta DJ voice over. DJ ko na nga, Shiman. Waray istorya ni Sahayad Dake kwanta. So, in Ibaloy. So, thank you, Apo No problem. Kapitan. Ijay nga, kasamot ni Kapsat nga Kirby. Okay. Ayan. Yan. Ni Carbiti ng iboses. Nang iboses, Ayan. kanta niya ko. Ket ko nakit dino sikat eh. Anak nga rin din. Medyo nabayagang nga nagkangkanta eh. Parehas to eh. Napot nga. Nabayagmot nga. Diyan lang pa no agdigusak. So DJ pag sige. Alakman nga ro dito nga kanito. Nga agjuwit ako Apo. Sige lang partner. Sige lang. Amen. Igamak di mic mo. Ibatim di may salita para di gitara tapos Okay. Sige. Kahit may nga ro nga isagot man dito nga kanta. Ada laok na dito nga kanta. Nga pure nga kanta. Yan. Amangan kat i-record dagiti agdengdengag kat maputol kat mabuisit da niya. Dapat kodigo mo no kabisadom. Adatoy. Kabisadok sa dito nga kanta barang na ako malipatan Kat may sa dagiti nga dito nga kanta kat saritaan na. Iti may sanga nang nangruna nga programa ni Apo Congressman tayo. Iti programa ti edukasyon. Okay. Ket mi nga daton dito nga kanta kadagiti amin nga kabataan tayo dagiti ubing tayo nga agad-adal iti publiko nga pag-adalan kastamat iti publik nga pag-adalan no sa dino kat kahit nga ipadanon ni Apo Congressman tayo Eric Yap nga saysayaatan nyo kuma ubing iti panag-eskwela yo iso nga isumat iti karkarigatan na nga tumulong kada kayo iti panag-adal yo so nga adadagidi adu nga scholars nga maturtulungan iti probinsya tayo nga Benguet tasapay ko makaadal kayo ket tumulong kayan to iti pagdurasan pagsayatan ti probinsya tayo nga Benguet kan kastamot ti ili tayo nga or anya dijay pagilian tayo nga Pilipinas. Yan. Okay, so sa ating mga listeners, sa ating mga viewers naman, ito na po ang ating former mayor ng ating munisipyo ng Itugon. Sagutan na kayo apo ti may nga samiwang, anya ti titulo na ito na partner? Agpakadatakin ni mabaling ikataktimas ko. Mabalin. Tapno makakanta ka. Medyo kas lang Yan. So, mabalin ti uminom. Mabalin. Ti danuma. Yan. Okay, so umiinom lang ng tubig ang ating dating mayor naman ng Itugon at bibigyan kayo ng isang awitin mula naman kay sinong kumanta nito? Agpakadatakin ni Manong Raul nga Biray. Okay. So nati nang kanta dayto nga napintas nga kanta. Ngam ijayting nga na dato ada saludsudak nga saludsod. Oh, okay. Kaya Sige. song batam Apo Kapitan. No, masong batak lakit eh. Babaan ti kanta. Dagito ti Sige. kayo. Sige, itutok ko na lang yung mic sa'yo. Sige. Sige. Ina ako dinadavi palado ibabawi
isi maruta jaginan iskwidaan bulak-bul malet kantina tepay si malay obda iskwida gayam numan mengikan di pansiksyan jerang kentoy muda dawan agkalamay awan. Jet no guaray panpesyangan japan ubdaan angken mangon kabebaan tepsi katoy kabaelan. Dahito yan jay saludsod Apo Kapitan. Nga di ay. Idi agserserbi tayo ti mayor ijay munisipyo tayo may Togon. May sa kadagiti nang nangruna programa tayo ket jay tumulong iti kadagiti kakailyan nga agbirok iti pagtrabahuan. Ket tapno napaspas matulungan tayo suda. Ada nga DJ job fair kan kandak kami ti job fair ijay. Umay dagiti kumpanya tumulungan mi dagiti umiling agbirok ti trabaho da. Ket damat dagiti umay nga agpa-endorso ti opisina nga agaramid kat endorsement. Ket ada dagiti umay nga agpasalamat naalada. Ngam napansin ko ngay Apo Kapitan nga adu dagiti han nga maala. Ket ada complain da ngay ada kanuti may nga saludsod. Nga saludsod. Isu ti damag ako man nya di. Sige. Kita na masong batak. Ada ngay ti saludsudan da nga isu ti makagapo nga bumagsak da ije interview. Ket dita nga saludsod iti Tagalog. Ba't kasi kaya tinatanong kung may natapos ka na? Uwan nga eh. Di Ilocano mat, kunada ka no? Apay gamin nga saludsudan da no nalpas mo ti eskwela. Agsubli tayo di baloy, masumbatam sa dito yan. Sige. Nganto siyan siya ibaga no kinsyang mo'y iskwida gayam numan mengikan di pansigsyan jerang kentoy muda dabuan agkalamay awan. Agkalamay awan. Yun. Oo, yun. Ay, So nga ko na ni Apo ayos. Congressman tayong Thank you, Eric Rain. Yap. Da kayong ubing mi iti kabinggetan. Saysaya atin nyo kano iti panag-aadalyo. Ket ala, naibaga tayo matadtay nga may isang membership na kay ijay edukasyon nya. So ikarkarigatan na iti kabalan na nga ag-alatinan anay nga pundo para kadagiti scholarship programs tayo para iti panaka sempa iti school facilities tayo. Ken daytoy nga rod no anya ti remedyo na
daytoy hybrid nga ikasta ti panag-aadal tadta nga pandemya. Kahit nga ipakamo nga our very good congressman is closely coordinating with the higher education and of course with the Department of Education. So, salamat and God bless kada kayo amin na kabataan mi iti probinsya tayo ti Benguet. Okay, ang ating oras, alas 10:45 na. Dako naman tayo ngayon sa mga katanungan, partner. Kanina pa itong motor. Ito, panay ang tunog nitong ating mga text line naman dito. Pero, unahin ko yung nauna. Ito ang katanungan. Anya ti makunam dito na ibagbaga dagiti daduma nga politician nga Benguet is for Benguet. Ken dayo kano ni Congressman Eric Yap. Nagganas na ita nga sa ludsod. Oo. Umuna da jay sa ludsod nga Benguet is for Benguet. With due respect kadagi jay grupo nga agi tantandudo iti dadta nga pagsasao. Kahit kuman apo kapitan nga awatan dayta. I'd like to share my personal view on two perspective, on two grounds. Okay. Umuna iti makunkuna nga iti bineg iti socio-economic development iti probinsya. Ken iti may kadwa ijay political consideration. Ket ti umuna nagpintas no talaga nga Benguet is for Benguet. Iti socio-economic development needs iti probinsya tayo. Napadasan tayo nga naglikaw-likaw iti 13 municipalities iti probinsya tayo iti 2016 iti nagtaray tayo akas gobernador kuma iti probinsya tayo. Kaya't nakita tayo iti kasasaad iti probinsya tayo insofar as socio-economic development is concerned. So what I mean to say is no kas pangarigan kuma ket nakita tayo nga daytoy iti klase nga development iti kasapulan iti Benguet, that this kind of development is for the province of Benguet. A development that would require the implementation of various projects, development programs and activities nga agkasapulan iti bilyones nga pundo ket rumbeng lang nga maited kumbaga give what is due to Benguet. No kasapulan na nga agprogreso ket agkasapulan iti bilyones nga project dapat lang nga deserving ti Benguet nga maited dijay. So insofar as socio-economic development is concerned, give the needs, give what is really due to Benguet. Now, iti second met, no panggap iti panagpipili iti maibon iti serbisyo publiko, dayak met nga basit nga tumubngar. Ti kunatayo ket Benguet is for everyone. Ngam dayjay everyone, ti qualifying na diyay nga requirement ket adati sipupuso, adati gusto nga vision ken commitment nga agserbi iti probinsya tayo nga Benguet. Malagip ko, Apo Kapitan, di ba nagkapitan ka dito may nga barangay iti Bagyo. Anya ka di nga barangay? Iti Lower Quirino. When, idi nagtaray ka iti Kapitan ijay Lower Quirino. Ada ba nang mga ibagada nga Lower Quirino is for Lower Quirino? Awan. Kastamat kanyak, idi nagtarayak ijay probinsya ay munisipyo ti Benguet ay Itogon, ay munisipyo ti Itogon kuna kuma. Awan nga iti nang ibaga kanyak uno hangko nga imbaga nga Itogon is for Itogon. Okay. In fact, may sa tayo ti advocate nga ilawlawa kuma dagiti kakailyan tayo iti pagbasaranda nga hanlang ko mga kinabagyan han nga kinailyan. No diket ibinbinnat dapay ko Apo Kapitan, i-considerar da jay ability jay kunada nga baal iti maysa nga agitakder. Yan. Ijay kongreso nga adaan iti makunang connection, influensya, kapadasan, financial status. Tapno nga rod mai pagnatayo iti kosto nga development iti probinsya tayo. No intay kitaan iti political history iti probinsya ti Benguet. Hanmat nga dayjay pangsair o no, with due respect kadagiti imon unang lideres tayo. Iti diputado tayo ti kongreso. Ken dayjay sarsarita aktad tay Apo Kapitan akas nagserserbi ken nagapumet iti akademya. Nakita tayo jay kongreso both in the higher and lower house. Ngano awan iti napigsa nga representation tayo jay, medyo mabati tayo ngayon. Okay. When no makitam ket adu dagiti
nagpipintas kin nagpipigsa nga committee nga mapan kada tayo ta power play dayta hantayo nga mailibak power play dayta no awan ti connection mo aguray kanto lang dadya mabakantian nga committee ijay baka membership pa iti maalam when no awan ti hangkasidig iti administration ijay medyo magparigat dadya lang nga factor kasano tayo nga yung mga kaala nga rod iti gusto nga representasyon nga maipagna dagiti na dumad-dumang linteg ken aminan nga ganwatan nga pagprogresoan iti probinsya tayo nga Benguet. Pundula unay. Okay. Kitak ti historical record iti probinsya tayo. Adalang iti malagip kong bilyones mat iti imunag iti probinsya tayo, Apo Kapitan. Edi tempo ni Apo Congressman Cosalan. So makita tayo iti improvement ti kakalsada tayo. Ngam no pay no kasta nga bilyones na takurang. Now, anya nga tati factor? Amo tayo met naasidig met daydi congressman tayo kini Apo Aquino nga presidente babaen kini Apo Secretary Rojas. Kasi example tayo lang dayjay nga no adda iti direct access tayo jay nga to nalakangay nga makitungtungtong tayo nalaka nga ipagna tayo iti pagsayatan ti probinsya. Iti bagyo kat aw matinang ibaga nga bagyo is for bagyo. Tano tutuusan kat kaduan mat tayo ditoy Apo Kapitan kat de kunada nga migrants nagaputa iti Mountain Province, ti Lowlands, iti Katagalugan. Kat imay tayo dito nga agnaed napintas nga pagyanan. Kat iti pinagyan tayo ditoy nakita dagiti baboonen nga opisyalis ditoy nga dakkel ti maitulong da. So nga oray nuhan nga taga original nga taga Bagyo. Kat amuda nga dakkel ti maitulong da. Kat nagserbida mat kat makita tayo mat iti bunga na. What I'm trying to point out, Apo Kapitan, is development is defined not really based on our affiliation by consanguinity or affinity, but rather on the ability, like connection, influence, and I would say status. So, dajeti kaslan makitak lang nga pagdiferensyaan na. Now, secondly, no intay mat lang kitaan, manon nga bilyones iti imuneg ito'y ayan tayo. Magmamano lang bulan ket nakita tayon iti dakkel nga development dagita mobile ken aerial tulong nya on the spot nga tulong iti amin nga sektor. So narik na tayo. So ti pagbasaran ko on that aspect dadya ko na tayo nga political perspective. Para kanya on my personal take, Apo Kapitan, based on my experiences and exposures, napintas lang tamat no ibinbin nat tayo no ilawlawa tayo basit iti pagbasaran iti panagpili iti representation tayo. So yes, Benguet is for Benguet, and so far as socio-economic development is concerned, I'd like to underline that. And for me, Benguet is for everyone insofar as political consideration is concerned. Apo Kapitan. Yun, okay. Awesome. Ang ating oras, alas 10:54 na siguro. Hiram tayo ng 5 minutes to 10 minutes siguro kay Mr. PSA para mabasa naman natin itong mga pinadala dito. Ano? Unahin ko na galing kay 80. Wow, da kayo gayam neta, ex-mayor Camantiles. Diyan kanahin ko ang dangdangan iti radyo, ta naglayng agsao. Anya ti makunay, sir, ta kunada, awandag kunada. When agpaspasyar ni Apo Yap ti far-flung areas gamin, at dati chopper na nga ususarin na. At dapat chopper ni Congressman niya kung ususarin na. Well, dakal da nga, dakal nga advantage na ita. Diti ibagbagak nga financial capability nga Apo Kapitan. Nga may sadita nga factor because the ability ni Apo Yap nga adadagi nga facility makapasyar kadagito nga luglugar. Adeti may nga bintahin na. No siyak lang nga awan mabalinak, kaawan ti connection ko, o naawan ti mabailak, financial, talaga nga nakangangaak lang. Or orayak ti report nga magapo kadagiti opisyales iti dagita nga kabagibang lugar. Hanaya. Yun. At nagabong madito kini 92, best service to Benguet. So let us support him. Ure adu ti kailan nga nakadal ngam handang kaya Jay inaramid ni Congressman Eric Yap. Kung ano mo dito ni 92, good morning to both of you, Kap Peter and ex-Mayor Oscar. I am a resident of Benguet. All I want to say is the appointment of Congressman Yap as caretaker of Benguet is really a blessing.
With the short period of time that Congressman Yap served as Benguet representative, he has shown his love and concern to the province of Benguet. Adun tinaramid na nga nasayatan tayo nga han ngay naramid, tinabalbalabas nga congressman. He is now a resident of Benguet, so let's give him another term to be our congressman. Kunada adu kanu tinakaadal nga ibingget. Isu nga apay lang nga patugawan tayo ti sabali. But for me, what is important, he is doing, siguro ang kadugtong nito, he is doing his job. His job, Naputol well. kasi. Actually data ti ko. Thank you texter niya. Agpaiso data nga observation tayo. We share with that observation. Kaya dadya nga ron ti birbiro kon tayo ti probinsya tayo nga Benguet. Nakitaan tayo matipagdiferensyaan na. So dajay iti may nga bintahin na. Iso nga ron iti pinagra-round na iti naduma-duma nga munisipyo kan barangays. Nakita na apo kapitan nga mas dakdakil pay iti may itulong na iti probinsya tayo nga Benguet no agbalin nga regular nga congressman tayo iti probinsya tayo nga haan lang nga caretaker kitam ka di ko nya dito iti bintahin na usto DJ wise DJ decision ti kongreso iti panangidadaulo ni apo Speaker Alan Peter Cayetano nga instead nga ag-ala dati nearby province uno ag-elect da iti probinsya tayo nangalada iti maysa ijay talo nga representatives iti party list and we are blessed nga ni Apo Yap ti naala ket nakita tayo iti diferensya Nagapuma dito kinisiruhan partner, kunana, dahi taasar o ka, tikanta, taurehanan nga campaign ni Congressman Yap, nangabakan, from Luknab, Maryhurst. Thank you. And 222 Sir Oscar, anya ti balak mo tarayon ti daytoy umay nga basing kawal. Tada ka dito si radio nga agpapugi kunana. Dati mat nga pugi. Actually, gusto nga nasa ladso dayta nga ada iti balak ko nga granti congressman. Kinagpaiso na. Idi. Okay. Ngam idi imay ni Apo Yap obserbar iti trabaho na. Kitak iti connections na. Kitak ti impluensya na. Kasi lang nakitak da vision ko kanya na. Mm-hmm. So apay la ang tumarayat. Igibwik, suportarak, taamok nga nakitak da plano kanya na. Okay. When I am not running for my personal political agenda or purposes. I think the Lord had blessed me nga I have reached this stage nga mabalinak talta nga kwa. Hindi nakitak na rod. Amo dagiti kakailyan nga daduma dayta. Mm-hmm. In fact, ipahiwatig tayo ijay Facebook tayo, katungtong tayo. In fact, haan nga amo ti kakadwa, nagpasya-pasya tayo mo tayo. Mm-hmm. Kumbaga, benchmark tayo. Kasi lang impadas tayo in float tinagan tayo. Idi pa lang ununana. Okay. Idi may ni Apo Kong Yap. Kitakot ni. Warahan tayo mo nga agtaray. Suportaran tayo kit di sunat. Ag-regular tapno dakdakal pa iti umay nga tulong iti probinsya tayo. Kini 1-8 mat kap adi para mayor manan ni Camantiles layos kunana. Anya di sa lutsod. Para mayor ka kanumanan Kahit layos. ko gayam nga ko apay apo nalipatak. Kahit ko gayam nga kablaawan dagiti kakailyak ijay kayapan uwa Biskaya nang na unay daytoy managayat. Nagagat nga gobernador mi iti probinsya mi iti Biskaya nga ni Apo Carlos Padilla. Okay. Nagabumat kini 92 kunana mayat jag sapa muan kap siya magmuga sontagas mo no balahi pay lang si Apo Congressman no baludahi pay lang. Ada matanti ko na pamilya na. Dati pamilya. Dagiti nga minti klase iti politiko nga kuna tayo nga progressive. Hanga dagiti ko na da nga traditional nga ikuyog da ti pamilya da nga kasla agbalin nga family affair da jay public and political life. So da jay mati kasla sursurutan tayo napintas da jay ta amom no maminsan ket daytoy iti cause iti corruption no agbalin nga family affair iti politika. Okay. Kunana ba tayo tunay, apayhan nga kumanditato nga mayor ni Apo Oscar J. Tugon? Kitantayon to, Apo. Adumat dagiti agi yibkas iti anya datoy intention da. Ay, Apo gayam kap.
kablawak mat daytoy ingutak nga kabsat ko iti kapitan iti barangay Dalupirip Itogon Benguet ni Apo Kapitan Paul Camantiles. Congratulations, mayat mo ti madamdamag ko king kakabsat. Keep on with the good work. Okay, so dadya nabasak kat ko niya, apay kumandidato ka kanu nga mayor di Itugon na sumbatan dehan bay. Masumbatan Okay. Nagabong mo dito kini 6-2, halokap damagan man no apay nga handa ang mapanbisbisitaan mo di barangay mi di Bukod. Tama kalsada mo't kuma. Actually, naidanon day jay iti pagamu tayo. Ada dyan na panan ni nag-remove swada ito Apo Kapitan. Ijay pinagbisita ni Apo Congressman tayo, ijay Bubok Bisal. Ket nakita damat adamot dayjay kun makun ng congressional provincial road development no sa dino ket na-prioritize amin dagitoy kalkalsada nga ma-improve ya no kasano ket maitultuloy pa ni Apo Congressman tayo Eric Yap iti representation ijay probinsya ay ijay kongreso. Okay, nagabumot kini 3-3, alas 11:02 na. Wow, very impressive voice and song, Sir Oscar. Never fade talent. Walang pagbabago, just like before. The way you sing is so touching, sir. From Manang Corazon Pasalo. Oh, thank you Manang Corazon. Ingat kayo lagta dita. Kung ano mo ni 6-0, wow, singer nga talaga ni Apo Mayor Camantiles. Nakakakilabot, makapalagip, nice voice. Thank you. Kini tutumat, good morning ka, payan natin pagparestruan ng opisina ti Comelec dito i Baguio. At yung opisina ti Comelec dito na i Baguio, dyan ay abay ti UC, when diyan na University of the Cordilleras, ngam ti ongoing registration data, para kadagyan ay kahit na pa yung agbutos, when nag-transfer, when nadagyan pa yung nakarehistro, kati dyan ay SM. Mapang ka SM, dyan ay antisin yan, makita yu jay, at di dyan ay Comelec ijay, ijay kayo nga mapanag-rehistro, agawit kayo apo ti valid ID, kan daduma pa yung pakabigbigan niya. Kas pagarigan ka mga birth certificate kan basta dagitunay ko valid ID nga makunawin no dagitunay government issued ID. Government issued ID. Good morning ka, payan natin. Ayun na pala yun. Teka. Ini-iris ko kasi pag tapos ko na para pumasok yung kwan. Good morning ka, Pinyorgas. Mayat-mat gayam da kita nga posisyon nga itaktak dara ni Congressman. Yap, so he can give the chance to let Benguet for Benguet to give others a chance to serve Benguet people. Thank you po. And kay 83, uray pay adu tigam nga committee ti may sa congressman no saan bat nga masaparan amin ita dalaangan natin daduma nga congressman ta nagadudamat lang ijanay nga congressman kunana. Actually dagjanay na basa tatay ni partner Oscar regarding dagitoy committee. Dagitoy dagjanay han nga iso ti mismo a committee na nga member iso na kadagitoy nga committee. Ta dagito na congressman masapul mo lang ag member dagamin kadagiti kakadwada. Ngam ti talaga nga committee na ni congressman niya pinyadian ay partner. Kapipigsaan nga kunatayo the Committee on Appropriations. Okay, kuna na ba dito 1948? Hello ka, 1 piman, ada piman pakakitaan ti naramid na. Adamot pay man ti kalsada, pinabuldoser na. Sapay kumata tuloy-tuloy, boto kami kay Congressman Yap, United Benguet. United Benguet ba si Congressman? Kay 6-2 naman, damagak man no apay nga handang nga mapan di bukod gayam di ay. Okay, dalawang katanungan na lamang siguro. Wala na po tayong oras. Inihiram ko na lang yung oras ng ating PSA. Galing kay 17, Cap in your guest. Sana po Sana po uray banda Ambangag to Caraw, Farm to Market Road. Thank you po. Baka mabalin ka no, dyan ay banda ti Ambangag to Caraw, kat makabilan iti Farm to Market Road. Napintas nga may samot dito nga reason nga dito nga programa tapno maidanon mat dagiti umili iti kaslangan anak kanda nga maidanon tumatlang iti opisina ni Apo Congressman. In fact, naka-tune in dagiti staff ti Congressman tapno anyaman dagiti issues and concern ono kasapulan nga danon kadakwada babanda ito nga programa Apo Kapitan kat maidanon kadakwada tapno maaksyonan nga dagos.
Nagabuma tayo kini 341. Good morning kada kayo ka Peter ken Sir Oscar. May sa akin Ilocano nga naikamang ti kay baluyan dita na idugon. Mamadyak datang insik nga congressman. Isula ang ti panawan ti panawan ti pandemic nga agrikrikos mangmangtad ti ayuda. Oy. Keep up the good work, Congressman Eric Yap. Salamat, Apo. Ayun. At pasensya na po kasi yung ating oras Nag-overtime talagang overtime na po kami. Buti na lang late yung isa. Ihabol ko lang yung kay Eugene Ganoy. Good morning, Captain Sir. No sakot uston kunana ni Kong Eric. Awanan ti biro kanan. Anya mo ti plano ni Sir Camandeles ta umay nga basing kawal. Salamat, Sir. Okay? Ti kunan ni Eugene kat mayat kano ni Congressman Eric Yap uston isunan ti dapat nga congressman ti Kabenggetan kat ti saludsod nga may sa ditoy anya kano ti planom tatang nga basing kawel Nasaludsod nasaludsod natin nasungbatan na barbarang nangag mo Eugene ha. Okay, ang ating oras alas 11:07 na. Sige, partner Oka. Yes, we'd like to take this opportunity again agpasalamat kadagiti kakailyan tayo ken kakabsat tayo iti na duma-duma nga munisipyo iti probinsya tayo nga Benguet kat kas na ibaga ijay intro daytoy ket programa iti opisina ni Apo Congressman Yap tapno maidanon nyo dagiti na duma-duma nga kasapulan nga masapol nga maidanon iti opisina ni Apo Congressman tayo ket salamat. So every Tuesday and Thursday 10 to 11 ket mangegda ka malata on air. So again salamat ket ipanpadanon ni Apo Congressman tayo kunana pakibaga Oscar kadagiti kailyan tayo nga alwad tayo kano ta agraraira daytoy kwa tayo nga rod iti COVID tayo makit-kita yung matijay news nga adu dagiti makakaran ket kunati congressman tayo nga dubli ingat kano ta kayo nga kakailyan no nga necessary dagiti lakad tayo ket agyan tayo lang tayo ijay balbalay ken i-observe tayo lang ta kano dajay protocols nga ipapaulog iti barangay, municipal, provincial ken national authorities tayo. So iti nagan ni congressman tayo nga Apo Eric Yap kablaan da kayo amin ket Dios iti mang bendisyon kada kayo amin kakailyan ken kakabsat. May pahabol dito partner galing kay Sixto. Pahabol man sir, kalsada mimat kuma naswak tupudan to ikip to bukod. Yan. At etong mga na-text dito, ini-erase ko kasi pagkatapos kong basahin nito. Ngayon, pagka tapos ng programa, di kaya kahit kailan natin pwedeng i-review ito, i-review na lang natin para doon sa ating mga nabasa naman na mga text, para may parating naman sa ating congressman. Yes po, actually, nasabi ko nga kanina, Kap, na yung mga concerns na dinudulog po dito sa programa po natin, they are actually well recorded. So we will get back to them and we will present to our good congressman. Yun. Okay, maraming salamat partner. At yan po ang ating tungtungan na Kongreso, Tiga Benguetan. Kada Martes yan at Webes. Parang ganito rin yung ating usapang mamamayan dati. Alam mo, Kapitan, excited ako. Ilang years na rin na hindi tayo nagsama. So I'm so glad that we have this program where we are back on airwaves to inform our constituents who deserve the truth, nothing but the truth. So, then, Yun. salamat. Okay, at antabayanan po ang ating usapang PSA. Makakasama natin ang ating Mr. PSA naman, Gerard Tolito, pagkaroon lamang ng ilang paalala. Diyan lamang po kayo, huwag kayong alis ha.